ADC elaka no teibo upgrade ma khainai, ADC ni borok tongnai rokno teibo chini ma bosor bai adhikar rwmani o, bobo hai khe rwna abo pass ma khaikha, o pass khaimani no wngkha TTC. O TTC no start khe sengwi si tongphuru kha. Chwng si TTC no kok sawi tongnai. Chwng si TTC no tongnai, omo khe sengwi tongphuru kha. Are nwng pha tobodi, je pha tobodi, kintu ba bui bui sikha bwle tabo. TTC bo khe chini assembly ni pass khai, Bidhan Sabha ni pass khai rwjak bophuru 2019. Hingkhe nwng achaimani se, tabuk se achai tongkha, bai khe nwng tongkha ba. Chwng oro bumung khwi sao nangya. Haino jotono chwng sio, omoni bagwi chini IPFT khainai rok, chini bwrwi motha khainai rok, chini youth jotono chwng srok ma khainai, chini division ni samung bo bai khe tangnai, chini onchol ni samung, chini primary ni samung, nini manthai, nini manthai se omo ani simi manthai ya. Nini sak sak ni manthai ni samung khaina bagwi nwng ang jotono samung ma khainai. Tini IPFT khaibo bo ang no o samung khai tini kwrwi bahai tongnai omo haiya IPFT. Nini samung, nini manthai IPFT ni samung. Hano kiphilwi nijeni tongthaino nawani bagwi jotto IPFT tini o khorang sara Tripura o tabuk khorang khai tongo. O swkango chwng Delhi thanglaijak kha hotak khe tamni thanglai chini TTC. Chini TTC no daiti daiti implement khaina bagwi hwnwi chini president para o tong tong chini president call khai kha. Tini tabuk si no tabuk si ma phainai para tong tongma rok si hotak tei rijak khe ba gari bo manya. Than belai kosto hai phano borom borom bachawi hai ni nukhai ma thango tangwi ma thang chini manthai ni samung khai thani o chwng je mansa loge rwnai hwnwi uansugwi no chwng tini o omo hai khe ma kha bo rwno.